Acuɣer? Axaṭer l'identité visuelle d'une langue, c'est important. Isekkilen, ulac tameslayt ur nettzuxxu ara s isekkilen-agi-ines. Ma yella tameslayt ur tesɛi ara isekkilen, ur d-ttbini ara, ur d-ban ara isekkilen-ines, amzun akken ulac-itt. Wigi i k-yeqqaren ad tketbem s taɛrabt, neɣ mačči d nutni ara d-yinin amek ara nekteb tameslayt-nneɣ tamezwarut, tis snat, lebɣi-nsen, i wakken ad tt-ffren derrière le caractère arabe, ur d-ttbini ara, nekkni lqern-agi ad t-nekteb, i tt-nettaru. Ki cukkteɣ belli akken yebɣu yili nemxallaf deg tektiwin. Xaṭer ass yifen akk ussan, d ass i d-nemlal akkagi am ass-agi. Ass yifen 10000 n wussan, d ass ideg ara nemlil ɣef lḥaǧa ɣ-yesduklen. Xas nemxallaf deg tektiwin, xas mkul yiwen amek yettwali azekka n tmurt n Leqbayel. D acu ayen ɣ-yesduklen ass n wass-agi d tameslayt-nneɣ taqbaylit. Xas mkul yiwen amek i s-yettsemmi, de toute façon, yiwet lḥaǧa kan, nsemma-as ahat akken nniḍen. Donc, d ayen yesɛan azal balak meqqren, ma yella neddukkul yal tikkelt ɣef lḥaǧa ɣ-yezdin. Ma ur nettemyerẓa ara ɣef les détails. Llant leḥwayeǧ, llant teswiɛin i gan ad nennaɣ ɣef kra les détails, timecki ad d-yaweḍ yiwen ar lḥaǧa ɣ-yesduklen, ilaq wid lḥal i wakken ad neddukel, ad t-nsali. Ma yeɣli ujernan-agi-nni, ma yeɣli weɣmis-agi, ruḥ truḥeḍ, d melmi ad yeffeɣ ujernan nniḍen. Xaṭer cfiɣ Le Soir d'Algérie xedmen, ɛerḍen ad xedmen yiwen uɣmis akken, dans les années 2000, 99, waḥed ccher waqila yeḥbes. Donc, ar tura, ar 2020, mazal taqbaylit, mazal tamaziɣt, ulac aɣmis i d-yetteffɣen s tmaziɣt. Nniɣ-awen-d yakan belli wigi d-yetteffɣen deg Lmerruk, neɣ wigi d-yetteffɣen anda nniḍen, 80% deg-s d tarumit neɣ d taɛrabt. Mbeɛd ad twaliḍ isefra, sin isefra neɣ tlata isefra s tfinaɣ neɣ s tmaziɣt. Taɣamsa, han llan ineɣmasen dagi yesɛan expérience tameqqrant, mačči d tagi i d taɣamsa. Lhan, ilaq ad ilin wigi ad sfehmen i wid ur nessin ara, mi kan tekker-d yiwet tsuta, neɣ yiwet la génération, yessen ad tɣer taqbaylit, yessen, yeḥwaǧen ad tɣer. Donc nekkni ilaq ad nesbeggen la solidarité-nneɣ yid-sen. Donc tura ad neɛreḍ ad nwali, ad d-sfehmen deg la vidéo-agi d acu yellan. Syin akken ad d-sɛeddiɣ akk fell-awen awal, yal yiwen deg-wen ad d-yini d acu yettxemmim, neɣ amek la réaction-ines ar wannect-agi, taluft-agi. Azul, d Ǧamal Ixlufi yid-wen, rédacteur, un des deux rédacteurs en chef du journal Tiɣremt, quotidien Tiɣremt, quotidien Tiɣremt i yeddren, i d-yeffɣen xemsa wuṭṭunen, rebɛa, tis xemsa, à partir tis xemsa, bdan la t-sseḥbasen. Ilaq ad nẓer belli aseḥbes-agi yekka-d nnig ufus n uɣlif. Ilmend wayen i d-qqaren, ilmend wayen i nesɛa d isallen, aɣmis tugi l'imprimerie SIA ad t-id-tessufeɣ-it. Malgré nesɛa un agrément du quotidien d'information Tiɣremt, nesɛa un contrat d'impression avec l'imprimerie, la SIA. Nxelleṣ. Nxelleṣ, nettxelliṣ, donc, au dernier moment, un coup de téléphone d'en haut, apparemment d'en haut, akka i d-qqaren, nitni qqaren-ak sat ufella i d-yessawlen, nnan-ak ilaq ad tarum s tlatinit, s taɛrabt neɣ ala. Nekkni negzem-itt d ṛṛay, abrid-nneɣ yakan yedda acḥal n yiseggasen, yenǧer, annar akken yettwarway, ur nezmir ara ad t-nesserwet ayen akken nniḍen, annar n tmaziɣt s tlatinit. Talatinit, tira n tlatinit, yekki daxel n tgejdit n uɣmis Tiɣremt. D ayen ur nqebbel. Ar ass-a, deg ass n wussan, ar tura, ar tura, ur aɣ-d-nnin ssebba s tira. Ur aɣ-d-fkin ssebba s tira i wacu ur d-ssufuɣen ara. D acu kan, asirem yella. seg wayen i neẓra, ama d aneɣlaf n teywalt, ama Si Lhacmi Ɛeṣṣad n la HCA, ḥerken, ẓran, walan wid yellan deg At Ufella, inna tura, nnan-d atan ad d-yuɣal. D asirem ad d-yuɣal, ad d-yuɣal deg lkaɣeḍ. D acu nekni ur neḥbis ara. Deg uẓeṭṭa n l'internet yella ar ass-a. Ar ass-a yella. Ilmend n yisallen i yella i d-qqaren, ɣas akken tamsalt tekka nnig n uneɣlaf, nekni neqqar-d ad nkemmel ad d-nsuffeɣ u ad d-yeffeɣ. Aql-aɣ deg uẓeṭṭa n l'internet pour contourner ayen ixeddmen akka akk, ayen i d-ssewjaden akka. Nekni ass-a neɣ azekka ara d-nsuffeɣ le site d'abonnement. Donc déjà, il y aura un abonnement via le site n Tiɣremt. Bon, on va donner toutes les informations via la page Facebook. Win yebɣan ad yabuni, ad yekcem, ad yettawi, yal ass ad s-d-yaweḍ uɣmis ɣer l'email-ines. En attendant ad d-yuɣal ɣer ubrid. Awal, cukkteɣ d acu ara d-nernu, ad d-nini tanemmirt i kenwi, wid yellan deffir leqdic yecban wa, imi d ibeddi yellan ar yidis n uɣmis, d ibeddi yellan ar yidis n uɣmis, d ibeddi yellan ar yidis n tmaziɣt, ar yidis n umennuɣ ɣef tmaziɣt, ar yidis n Lezzayer tilelli, tilelliyin, Lezzayer n tlelli n umeslay. Tanemmirt, i ken-yeḥrez Rebbi daɣen ula d kenwi. Tanemmirt a Ǧamal. Ad d-iniɣ, Mass Yasin Zidan, donc nekki daɣen a wis sin ɣef tira, donc nekki waḥid Mass Ixlufi, waḥid nxeddem la rédaction. Tamezwarut ad d-iniɣ, merra wid i d-yerran tiɣri, imeddukal yellan ass-a deg Montréal. Ad sen-nini, ken-iɛuzz Rebbi, ɣas ulamma tagnit teṣɛeb, ad d-iniɣ s wegdal ixeddmen akka i useḥbiber ɣef tezmert n yimdanen mgal coronavirus. Ibeddi-nwen ar tama-nneɣ, tusemma iḥuza-yaɣ mliḥ. La ken-nesnemmir mliḥ mliḥ, xaṭer cukkeɣ i ɣ-d-ijemɛen akka, i ɣ-d-ijemɛen ahat ayen d tamaziɣt, d tamagit, d tumast n tmaziɣt s umata. D amennuɣ-nni ɣef tmaziɣt, niqal nerfed-it deg tmurt, refdem-t ula d kenwi daɣen deg lɣerba. Ad d-iniɣ, ɣas ulamma d luluf i yellan ikilumitren gar-aneɣ, meɛna deg wul d yiwet n temsalt. Tamezwarut, zemreɣ ad d-iniɣ i yimeddukal merra, wid i yettasmen akka ɣef tmaziɣt, ɣef wawal i ɣ-d-ǧǧan, ɣef tebrat i ɣ-d-yeǧǧa Yugurten, gma-s-nsen, tesma deg luluf akka deg teɣzi n umezruy akka n zik. Ar ass-a wis-sa, tusemma nekni amennuɣ-a ad t-nkemmel, imi Tiɣremt, akken i tettwalam, ɣas ulamma yettuḥeṛṛem fell-as ad d-tessufeɣ, ad d-yeffeɣ ɣer yifassen n, ad iniɣ, n yimeɣriyen, maca Tiɣremt atan tettmagga yal ass. L'équipe de rédaction, elle est au grand complet, deg Bgayet, donc de la rédaction nationale. Mbeɛd, imeddukal daɣen un peu partout au niveau, ad iniɣ, territoire national, puisque nesɛa imeddukal deg Tizi Uzzu, deg Bwira, nesɛa imeddukal deg Lezzayer, deg tceyyaɛ tikwal ula s tefransist, ttceyyaɛen-aɣ-d i wakken ad teqbaylit neɣ tmaziɣt s umata, isallen-nni. Nesɛa imeddukal deg Wehran, nesɛa ula d Icawiyen deg Xencla d Batna, Beskra. Daymi amennuɣ-a yakan, ad d-iniɣ nezmer-as. Nudan amek ara ɣ-ɣedren, nudan amek ara ɣ-kksen, ad d-iniɣ, tazmert swayes ara nkemmel. Maca akken i tettwalam yal ass, bexlaf ass n lǧemɛa, ass n lexmis, ttman nesteɛfa-wit. Donc, je pense belli la rédaction, l'équipe de rédaction en général, txeddem lxedma-ines normal, tessufuɣ-d aɣmis-ines. Ma yella, ad d-iniɣ, il est imprimé, donc ad d-yaweḍ ar ifassen n medden. S'il n'est pas imprimé, on le met dans la page En attendant, normalement, d'ici 2 jours maximum, ad wen-id-nberreḥ s wudem unṣib, s tulya n, ad d-iniɣ, n site internet n Tiɣremt. Donc, u daɣen, ilaq ad neḥsu belli iɛdawen n tudert i d-yellan mgal, ad d-iniɣ, anerni n tmaziɣt, nwan belli s uḥbas n l'impression, nwan belli arbaɛ-nneɣ ad yeḥbes. Ilaq ad ɛelmen imeddukal belli la majorité yellan dagi la rédaction, ils sont bénévoles, donc nekkni nettxelliṣ widak i yellan kan deg berra, ladɣa widak i yellan des étudiants, xeddmen ara xaṭer yewwi-d lḥal fell-aneɣ ad naf des solutions amek ara ten-nxelleṣ. Donc ur nesɛi ara vraiment bezzaf akka les charges, vu que nous sommes déterminés à faire de tamaziɣt une langue moderne, à faire de tamaziɣt une langue, akken qqaren, d'actualité, une langue tezmer i yiman-is, axaṭer widak ay yessawen fehmen une chose, widak ay ɣ-iḥebsen, ḥebsen-aɣ axaṭer ḥsan belli limer ahat ad d-itteffeɣ uɣmis yal ass, deg teɣzi n 3 snin, 4 snin, s tira talatinit ar taggara, tous les arguments i d-ttafen belli tamaziɣt d taklit, tamaziɣt ur tezmir ara i yiman-is, les arguments-nsen ad ɣlin. Donc, le latin, il se place, akken qqaren, devant un fait accompli, belli ur nezmir ara ad nexdem tamaziɣt. Ha-tt-an tmaziɣt, ma bɣan ad tt-qeblen, wi bɣan ad s-yanef, yanef-as. Daymi i bɣan, s abrid amezwar, ssawmen-aɣ, ssawmen, axaṭer ẓran belli d aɣmis ur d-yecliɛ ara, ahat ad d-iniɣ, deg yidrimen, axaṭer nekkni ɣur-neɣ idrimen, c'est un moyen, c'est pas un but. Ssawmen-aɣ, nnan-aɣ-d, ma yella, win isem-is tebɣam ad txedmem aɣmis s yisekkilen n taɛrabt, u tura ttwalim, mačči kan Tiɣremt, axaṭer Tiɣremt d tadrujt tamezwarut. Tura ttwalim ar zdat, ad tili vraiment une guerre, une guerre tameqqrant ɣef yisekkilen n tmaziɣt, anda wid yellan, wid d-yettnawalen imsawen ɣef tmaziɣt-a, ggullen fell-aneɣ ad naru tamaziɣt s taɛrabt, neɣ mulac ur tt-qebblen ara. Ils voulaient marchander yid-neɣ belli atan le premier unique journal i d-yetteffeɣ s taɛrabt, donc pour leur donner un argument belli tamaziɣt s taɛrabt c'est une réalité, nezmer-as, ladɣa imi ẓran belli la majorité yellan yid-neɣ, neɣ c'est la totalité, ils sont d'abord des berbérisants, tis snat des praticiens, axaṭer aneggaru-nni deg-neɣ yura, win isem-is, idlisen, yura imagraden, donc soit c'est des enseignants, des inspecteurs n tmaziɣt, et cetera. Donc, ils voulaient marchander la réalité-ines, tezmer ad nekteb s taɛrabt, nutni proposin-aɣ-d imelyaṛen, pour dire akken, axaṭer hedren-aɣ-d ɣef 10 les pages publicité quotidienne, ad nesɛu, yeɛni, leɛnaya n ddula, ad nesɛu leɛnaya s tedrimt, s kullec. Mi nugi, axaṭer abrid amezwar, nnan-aɣ-d xedmemt umwa, xedmemt, rnum kra n yisebtar akka s taɛrabt. Umbeɛd mi nugi, nnan-aɣ-d ihi ad yemmag s taɛrabt, neɣ ur yettmag ara. Mi walan belli mazal nesxur aqerruy-nneɣ, deuxième numéro s tlatinit, troisième numéro s tlatinit, quatrième numéro s tlatinit, donc le cinquième, au bout du cinquième numéro ṣṣbeḥ, nnan-aɣ-d voilà, si vous l'envoyez toujours s tlatinit, il sera plus imprimé. Donc, un choix nous a été fait, soit nexdem s taɛrabt ad d-itteffeɣ, u ad nesɛu ttawilat, soit nexdem s tlatinit, meɛna xdem-it l'essentiel ur d-itteffeɣ ara. Dayi tura iban le choix, c'est le choix d'abord de la raison, tis snat c'est le choix de la tradition écrite, axaṭer Imaziɣen merra deg zik ttarun. En plus, on n'a pas, nenna-d nekni, tleḥq-aɣ tebrat-ayi kan, ɣef wacu i ketben imenzuyen, nuɣen imenzuyen ar taggara. Donc, ce n'est pas une question n nekreh taɛrabt neɣ nekreh iman-nneɣ ɣef tfinaɣ, meɛna neẓra belli imal n tmaziɣt atan deg yisekkilen-a ilatiniyen, ur nekrih taɛrabt, ur nenkir laṣel-nneɣ deg tfinaɣ. Nekkat kan ayen ara s-d-yawin d nnfeɛ i tmaziɣt akken ur tettɣimi ara i yiman-is, ad teldi i yigduden merra. Teqreḥ-iten ahat, d ayen i d-yernan, ahat, sma yesluɣ taluft mliḥ, mi nexdem akken ɣef Mokri, donc on a fait la une, Mokri, anda on a titré, aql-aɣ d aklan-nwen. Donc nous sommes vos esclaves. Dinna, donc, les islamistes, et cetera, ils ont juré, ma ur xdimen ara s isem-is Ṭariq, donc, ccɣel am akken d cceḥna, d amennuɣ. Le ministre, il a été saisi, le HCA, il a, isem-is, bougé, xdem tabrat, et cetera. C'est vrai, il y a des choses qu'on peut pas, isem-is, i wakken ad neḥrez aɣmis-nneɣ. Ur nezmir ara ad tent-id-nini, nxeddem à chaque fois les communiqués de presse, nettxebbir-d, meɛna, au niveau du ministère, nnan-aɣ-d, vous avez, parce qu'il y a une guerre, ackilat, guerre, le ministre, d-iniɣ, Belḥimar i d-yefkan l'agrément, waḥid, d-iniɣ, la logique du téléphone, donc le pouvoir réel inapparent, ur d-yettbin ara, wid yellan dewwiren i le président Tebboune, taggara, i wakken atan kkaten ula win isem-is Belḥimar ay as-sseɣlin, ad d-awin deg umkan-is aɛurbi s tiṭ-nni. Donc, tura, nous ne sommes pas en train de défendre Belḥimar, parce que Belḥimar, c'est le seul i d-yefkan l'agrément depuis 2014, mi nettazzal l'agrément n Tiɣremt, akken i twalam Tiɣremt, c'était une expérience éditoriale, d-yetteffɣen trois fois par semaine, des pages s tmaziɣt deg le journal La Cité. Depuis, nettnadi amek ara d-yeffeɣ d aɣmis, armi dayen d aseggas-a bac fkan-aɣ-d l'agrément. Donc, ce n'est pas pour jeter des fleurs pour un ministre, président Tebboune illégitime, neɣ, donc on dit juste kan les informations i nesɛa. Lḥaǧa taneggarut, taɣawsa taneggarut i bɣiɣ ad d-rnuɣ, je pense belli on sera immunisé une fois lemmer ad neffeɣ i les circuits de l'État, axaṭer nutni ttrajun melmi ara neɣli, daymi, ahat yezmer lḥal ad yili ssmana i d-itteddun, on lance, d-iniɣ, la formule abonnement. On va, isem-is, contourner le diktat, justement, de la dictature imposée par l'État. Donc, yal amaziɣ, yal ṣṣbeḥ, ad s-d-ilḥeq, win isem-is, aɣmis-ines, ad s-d-ilḥeq ṣṣbeḥ, ad iẓer d acu yellan d isalan ar taggara. Donc, c'est juste pour, d-iniɣ, subvenir aux besoins, d-iniɣ, des correspondants yellan un peu partout, les étudiants d-yettarun, d-ixeddmen, et pour leur faire aussi des, d-iniɣ, des formations en journalisme. Xaṭer tamaziɣt daɣen, Imaziɣen, ils ont le droit de s'informer dans leur langue maternelle. Donc, ama par tadrimt n baylek, donc le contribuable, xaṭer Imaziɣen daɣen, c'est leur argent. Donc, nous avons le droit à l'accès à la publicité, nous avons le droit, xaṭer c'est l'un des droits les plus élémentaires de s'informer dans sa langue maternelle. Donc, taggara, ad wen-d-nini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yebda yina yetlim yid-neɣ. Tanemmirt i kra n wid yettnaɣen akka ɣef tmaziɣt, ar ass nnayeḍ, tanemmirt-nwen. Awal ad ɣ-d-ceyyɛen ṣṣbeḥ-agi-nni, werbaɛ-agi xeddmen, l'équipe de rédaction-agi n Teɣremt. Ad sen-d-iniɣ ɛeslama-nwen wid i d-yewwḍen ciṭṭaḥ en retard. Donc, tura ad nesɛeddi awal. Yal yiwen deg-wen ad d-yini tamuɣli-ines. Ad nezwir, ma tebɣam. Ad nezwir. Ad nezwir si Ǧamila Ɛebdar. Ǧamila Ɛebdar d taneɣmast, tettwassen aṭas. Mačči teḥwaǧ akk ad tt-id-présenter yiwen. U truḥ diɣen ad tehder s yisem n le CKC. Azul, azul fell-awen, azul a Muḥend. Dɣa kan, tenniḍ zgelli, aɣmis-agi d amezwaru s teqbaylit, s tmaziɣt. Mi di tidet yetteffeɣ-d s teqbaylit. Taqbaylit d tamaziɣt daɣen. Dɣa kan ad nuɣal ar deffir, ikubar RCD d FFS, mi d-lulen akkenni, llan sin yeɣmisen. Yiwen amaynut, wayeḍ asalu. Yeɛni, ikubar n tsertit imir-nni bɣan i sin yid-sen, kul yiwen s tmuɣli-is, kul yiwen s l'idéologie-ines, on s'entend là-dessus. Yal wa yesɛa ahil n tsertit-ines, lameɛna si tazwara, di 89, xemmen-as ad d-ssufɣen aɣmis s teqbaylit. Le FFS amaynut, le RCD asalu. D acu yettɣiḍen imir-nni, iwacu ur ikemmel ara wahil-agi, axaṭer-nni acḥal-agi tura si 89 ar tura, tali yenǧer-d ubrid, aṭas n yimdanen xedmen iɣmisen aṭas s tmaziɣt neɣ s teqbaylit. Yeɛni ur ṭṭifen ara aṭas, ur ṭṭifen ara aṭas, balak yella win ay ilaqen ad yedhu, ad iqdec di temsalt-agi, ad aɣ-d-yessefhem iwacu iɣmisen-agi akken i d-lulen mmuten. Iwacu? Daɣen yella yiwen uɣmis nniḍen, Iẓuran, yetteffeɣ-d, yessufuɣ-d akken cwiya s teqbaylit, u yernu d acu yelhan deg uɣmis-agi n Iẓuran, yeɛni yiwen asma t-iɣer, ama s trumit, ama s teqbaylit, zeddig mliḥ. Ixeddem journalisme n tidet, yeɛni professionnel, wala, u yernu ama ixeddem-d s trumit, ama s teqbaylit, win ad t-yeɣren ad yaf iman-is yewweḍ-as-d isallen akken i llan. Mačči yeɛni, y a pas de diffamation neɣ de manipulation bac akken, akken asmi, wagi yeɛni xedmeɣ-t-id kan akka bac ad d-awḍeɣ ar tiɣremt, asmi sliɣ yeffeɣ-d weɣmis-agi, yuɣal-iyi-d ṛṛuḥ. Yella usirem, akka s-qqaren, ilaq ad yili usirem. Yeɛni ttilint d'autres générations, akka d ɣer tmsa, ttilint d'autres générations, ɣas n wigad ifeclen, ttlalen-d wiyaḍ, akken i s-yenna Meɛṭub. D les jeunes ilmeẓyen-agi, yeɛni ssefraḥen amek i ttxemmimen, amek i ttwalin timsal, wala, nniɣ-d, yelha lḥal, yelha lḥal, atan yeffeɣ-d tikkelt-agi, isem-is Tiɣremt. Yeɛni, yelha yiwen ad ɣ-d-yessefhem d acu lmeɛna-is Tiɣremt, d awal s wawal, ah? Yesɛa azal-is meqqer Tiɣremt. Neɣ ala, yeɛni, civilisation. Yeɛni aṭas i yejmeɛ, ama d tamdint, ama d tamurt, ama d yidles, ama d kullec, d agdud, d agdud s iẓuran-is. Yeffeɣ-d d ayen yessefraḥen, nniɣ-as amek ara nruḥ, amek ad t-id-naɣ, amek ara nɛiwen. Yeɛni lliɣ di temsalt-agi nekkini, lliɣ, yeɛni tamurt-agi waqila tbeddel, ah, yetteffeɣ-d weɣmis akkagi quotidien national, d ayen yessefraḥen. Hop! Dqiqa, smektan-aɣ-d belli aql-aɣ di Lezzayer, sɛan tiqellaɛin. Tura ad d-fkeɣ tamuɣli-inu s yisteqsiyen a Muḥend, ma ulac aɣilif. Asteqsi amezwaru, xaṭer nekk xedmeɣ di ṛṛadyu tis snat, ẓriɣ melmi ddewla ad tcensuri yiwen, ad s-texdem takmamt, ẓriɣ melmi mačči d ddewla i ixeddmen tigi. Rédacteur en chef, une virgule de la radio, de la rédaction, yezmer ad k-yini, ssawlen-iyi-d, alors que c'est pas vrai. Alors tura, anwa wagi i tt-igezmen, ilaq aɣmis-agi ad d-yeffeɣ s taɛrabt? Anwa? Xaṭer tura neqqel di la hiérarchie. Est-ce que de la présidence? Est-ce que de l'armée? Ad wen-t-id-iniɣ tout de suite, ni l'un ni l'autre. Ad wen-t-id-iniɣ s aman i lebḥer. Acḥal n yeɣmisen i yellan s taɛrabt? S isekkilen n taɛrabt, mačči s... Ih. Fehmeɣ a Muḥend, l'essentiel, nitni, yeɛni, wigad-agi yettarun s isekkilen n taɛrabt. Tikwal qqareɣ akka i yiɣmisen-agi n taɛrabt. C'est une catastrophe. Même taɛrabt-nni ur tt-qeddcen ara akken lɛali. Mi ad walin kan l'alphabet-nni, yefra, dayen ɣerqen di, sont amoureux de l'alphabet-agi ufran. Wayen yellan deg-s. Yeɛni, acḥal, anwa wagi i tt-igezmen akka, anwa wigi, d acu d chantage-agi, sur quelle base, et cetera, et cetera. Yernu d acu d-yenna, yenna-t-id wis sin-nni, ur ssineɣ ara isem-is, yenna-d dakken idrimen-agi d idrimen n les contribuables, d idrimen n wegdud, d idrimen n tmurt. Amek i yessexdamen i taɛrabt? Ssexdamen i trumit, ssexdamen i l'anglais, parce que le journal zik-nni aɣmis-nni Horizon yesɛa une partie en anglais. Ssexdamen akk tutlayin n ddunit, ḥaca tin-nneɣ, s yidrimen-nneɣ. Xaṭer ddmen les avocats, di la constitution. Tella la constitution, yeɛni llant leḥwayeǧ yiwen ad tent-yexdem parallèlement à la solidarité. Yeɛni ula d les professions, c'est des professionnels, banen c'est des professionnels. Tella daɣen tikli professionnelle bac akken ad d-afen, retracer qui interdit, qui censure et pourquoi. Taqbaylit, atan ad tt-qqaren s isekkilen n talatinit, neɣ ala? Di l'école, tamaziɣt ad tt-qqaren s wannect-agi. Amek akka, d acu les contradictions? Deg uɣerbaz, tameslayt-agi s tlatinit, lameɛna aɣmis-agi ilaq ad yili s taɛrabt. Acḥal les États yellan di tmurt-agi? Acḥal les capitaines? Yeɛni, wagi c'est des questionnements, wagi d asteqsi-inu. Tura ma nuɣal-d ɣer la solidarité, si zgelli ad qqareɣ tamuɣli-inu personnelle. La solidarité, yeɛni amek ara nili ɣer s idisan wid iqeddcen akkagi. Atan fkan-aɣ-d nitni yiwen yixef, fkan-aɣ-d yiwen ubrid, la txedmen les abonnements, ilaq on va s'abonner tous. Tagi yiwet. Mačči kan ad nexdem l'abonnement u xlaṣ. Ilaq ad t-neqqar. Ilaq ad sɛun des retours, hein? Ad ɣreɣ, teɛǧeb-iyi lḥaǧa, ad s-naru. Nezmer akkagi ad nemyager yiwwas, ad nini d acu nettxemmim f uɣmis-agi. Ilaq, yeɛni, wa keččini txedmeḍ l'abonnement, siwel i imeddukal-ik daɣen ad xedmen l'abonnement. Yeɛni, d tagi d la solidarité, mačči nusa-d ass-agi ad ɣ-d-ẓren di Facebook, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen amek? Mačči s wawal, s les actes. Ma ulac l'action, msakit ula d nitni ad ruḥen akken ruḥen imezwura. Donc, tagi d tamuɣli, tanemmirt i yisekkilen mi txedmem timlilit-agi. Ma d tamuɣli, yeɛni, le CKC ur tebɛid ara ɣef tin-iw, yeɛni. Le CKC, bien sûr, yekkat ɣef teqbaylit, yekkat ɣef leṣlaḥ, ɣef les intérêts n Leqbayel. Yekkat, yettili ɣer tama Imaziɣen s umata. Ama di tmusni, ama di yidles, ama di tdamsa, ama di yal taɣawsa, ama deg izerfan. Xaṭer wagi icudd daɣen akka i t-id-yenna wergaz-nni zgelli, icudd s izerfan n umdan. Azref amezwaru n umdan d tameslayt-is. Tameslayt-is, c'est son identité. Ma d agella ur tesɛiḍ ara azal, kečč d amdan ur tesɛiḍ ara azal. Ad k-d-fkeɣ les milliards du monde, ur tettiliḍ ara bien. Ur tettiliḍ ara, xaṭer-nni tettwaḥeqreḍ, tettwarekḍeḍ. Mačči s yedrimen ara k-ssusmen akken, mačči s yedrimen ara k-kksen lǧerḥ-nni, la blessure de l'âme. Ur zmiren ad k-tt-kksen s les milliards. Deg wagi d azref amenzu n umdan, tameslayt-is. Ma d agella azref-agi yettwarkeḍ, ayen nniḍen akk yerna-d sufella. Yeɛni, le CKC yettili ɣer tama n wid iqeddcen ɣef teqbaylit, n wid iqeddcen i Leqbayel, n wid yekkaten ɣef leṣlaḥ n Leqbayel. Aɣmis-agi, Tiɣremt, yeffeɣ-d, yettaru s tmaziɣt, s teqbaylit, d tameslayt-nneɣ, d tameslayt-nneɣ, ṣafik d udem-nneɣ, d agerruj-nneɣ, d yidles-nneɣ. Le CKC ad yili, atan ass-agi yebded ɣer tama n uɣmis-agi, s yas azekka ahat le CKC ad d-yaf amek ara iɛiwen Tiɣremt-agi. Tanemmirt. Tanemmirt a Ǧamila. Kan ɛeddi ar madame Mahdiya. Mahdiya Zenia. Alors, nekk ad d-hedreɣ kif kif, dduɣ deg wawal n Ǧamila, ad d-iniɣ, kul tikkelt ma d-yekker akkagi uɣmis s teqbaylit neɣ acu, amek ara terẓem, effectivement, akken i d-yenna ɣef imezwura, ma d aɣmis iẓuran yemmten, almi terẓan complètement, ula d wid i t-yettarun uɣalen ufan-d iman-nsen ulac, même ayen ara ččen ur sɛin ara ččen. Donc, ur yettnuzu, almi ten-rẓan, rẓan-ten complètement. Donc, tteddun kif kif, wagi diɣ annect-a tteddun. Nekk ɣur-i, ur ssiɣzifeɣ ara aṭas awal, nekk bac akken kan ad ten-nɛiwen, bac ad nini s idis-nsen, justement, l'abonnement-agi, donc c'est important. Ilaq ad nabuni, u ad nini akk i leḥbab-nneɣ, i imeddukal-nneɣ ad abunin. Tagi d tamezwarut. Ma yella wamek diɣen akka, i lemtel ad naɣ une imprimante, neɣ je ne sais pas, ad ncotiser de manière à ce que naɣ une imprimante, de manière à txedmem l'impression di tmurt, ad ferqen ɣef lɣaci ad ɣren. Parce que c'est ça le problème, ilaq lɣaci ad ɣren. U tayeḍ, amek diɣ ttwaliɣ nekkini amek ilaq ad nali tama-nsen, d les réseaux n Facebook. Nesɛa yakk, ulac win ur nesɛi ara un compte Facebook. Ilaq ad nzuzer tikti-agi de manière medden akk ad ẓren belli on peut s'abonner ar uɣmis-agi. U tayeḍ, justement, les réseaux Facebook, les réseaux sociaux, ilaq ad nettaru s teqbaylit, bac akken akk medden akk ad walin. Xas ur nessin ara ad naru, kam nekkini lemtel ur ssineɣ ara ad aruɣ, xeddmeɣ les fautes. Mais c'est pas grave. Parce que le fait ad nettaru, c'est akkagi ad nbin, akkagi on va être visible. Mačči s trumit ad nettaru. Ad nettaru. Nezmer ad nernu, ad nekteb s teqbaylit, ad nernu s trumit. Ur jjin ara, nezmer ad naru i sin. Voilà, c'est de cette façon-là, ad nini i udabu-agi belli aql-aɣ da, wa nidir, wa nkemmel warraw-nneɣ, en même temps, xaṭer ma nettaru yakan s teqbaylit, même arraw-nneɣ. Nekk lemtel, nekk d warraw-iw, ma ttaruɣ yid-sen les messages, les textos s teqbaylit. Xeddmen des fautes, ur ssinen ara mliḥ taqbaylit, mais c'est pas grave. Akken heddreɣ yid-sen akkagi, même tira ttaruɣ s teqbaylit. Xas ur tṣeggem ara. Anida-ken? Anda tellam? Tura yura-yi-d, rriɣ-as s teqbaylit. Yura-yi-d s teqbaylit, rriɣ-as s teqbaylit. Xedmeɣ les fautes, netta ixdem les fautes, mais c'est pas grave. Xaṭer yiwwas ad yeḥfeḍ, akkagi ara yeḥfeḍ. Voilà. Donc, d ayagi ad d-iniɣ nekkini, nekk ɣur-i, ma nxeddem ayagi déjà, non seulement nɛiwen wigad-agi, wa nɛiwen iman-nneɣ, wa nɛiwen ssi taqbaylit, bac akken ad nidir. Voilà. Tanemmirt a Mahdi. Semḥ-iyi ismawen, nekk aqerruy-iw yeqres. Nasira. Bah, moi, je n'ai plus rien à dire parce qu'elles ont tout dit, ces deux dames. Donc, je suis entièrement d'accord avec ce qu'elles ont dit. Donc, c'est bon, parfait. Belqasem, ẓriɣ ma s yisem n, Bien sûr, en mon nom personnel, mais je suis quand même responsable de la FAD. Ça, je pense qu'ils vont partager ma vision aussi. La fédération des Amazighs de l'Amérique du Nord. Donc, tanemmirt imi d-teswejdem timlilit-agi n wass-agi. Di tazwara ad iniɣ toute ma solidarité avec l'équipe de rédaction Teɣremt. Donc, elle a notre soutien et puis on va essayer de tout faire pour les aider. Am akken twalam, c'est une injustice. D'abord, il faut voir la décision d'un point de vue plus politique, parce que c'est l'idéologie. Donc, mazal aql-aɣ l'idéologie arabo-islamique. Donc, le but visé, iban. Tis snat, bɣan que tamaziɣt ad tuɣal toujours une langue sous-dominée dans le kabyle. Donc, d ayen ur nqebbel ara nekkni, c'est des choses qu'on n'accepte pas. Donc, ama du point de vue liberté, donc la liberté de la presse, la liberté d'expression, ama du point de vue du droit, c'est le droit de s'informer et d'être informé dans sa langue maternelle, akken d-yenna gma-tneɣ. Et je pense que tout ce qui a été fait, ça se fait dans les laboratoires di tmurt, am akken teẓram, elle a posé une question tout à l'heure. Je connais un peu Amar Belhimer à travers un ami que j'avais, Mahrez Boumendil à l'époque. Donc ils étaient dans le journal La Nation. C'est quelqu'un qui est avec les réformateurs, donc de Hamrouche. Il a écrit dans La Nation en français, donc dans les caractères, en caractères latins. Le journal à l'époque, ils étaient opposés à un certain clan. Donc je pense qu'il y a des choses qui se passent au plus haut niveau, qui dépassent le ministère, am akken neẓra le gouvernement, c'est un gouvernement, neẓra ama de la présidence, ils sont illégitimes, donc on les a placés dagi, c'est pas eux qui prennent les véritables décisions, d wid yellan deffir qui prennent les décisions, donc bɣan ad rẓen tamaziɣt-agi, ils veulent plus qu'on émerge, les libertés démocratiques, les libertés individuelles sont menacées, donc il faut qu'on soit solidaire et qu'on s'organise de façon à faire face. Je pense, acu ara nexdem, acu ara nexdem, d'abord, il faut qu'on s'abonne. On demande à tout le monde de s'abonner puisque c'est une solution. Mais akken d-nnan dagi, si on peut, on a vu acu i yexdem Lwaṭan à l'époque, donc on avait interdit d'imprimer, puis il a créé ses propres rotatives. Donc si on arrive un jour à avoir notre propre impression, ou du moins imprimer des numéros dagi qu'on peut vendre, soit les vendre, si on ne s'abonne pas, soit les distribuer. Donc il faut trouver un moyen pour que ce journal-là sorte. Même si c'est en version électronique, la numérique, ilaq ad yili. Parce qu'il ne faut pas abdiquer. À chaque fois, si on arrête, ça veut dire que nous nous fuir. Chaque fois que nous fuir, donc on a perdu du terrain. Donc il faut continuer à résister, à avancer, de quelque manière que ce soit. D ayagi i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Qasim. Tura ad nɛeddi ɣer Kamal Serbuḥ, d aselway, axaṭer ibeddel isem, le CARM, donc alemmas, akka yak. Alemmas aqbayli n Montréal, centre aqbayli n Montréal. Ammas, ammas. Axxam aqbayli n Montréal. Wali, isem-iw Kamal Serbuḥ, ad iniɣ tanemmirt i temlilit-agi n wass-a d ibeddi ar tama terbaɛt-agi-nni, tiɣremt, wid i d-yettarun, wid i d-yessufuɣen aɣmis-agi-nni n teɣremt, bedda yid-sen, wid i d-yenna, entre parenthèses kan, lbaṭel-agi yernan fell-asen, ulamma mačči d lbaṭel. Ad d-uɣaleɣ ɣur-s ticki. Cukkeɣ ulac ayen i d-yennulfan d ajdid deg wayen akka yeḍran akka, ma akka sḥebsen-t, ma akka ɣelqen, ma akka medlen asuffeɣ-agi n uɣmis-agi, mačči d lḥaǧa, mačči d akken qqaren, ulac ayen yellan d amaynut ddaw yiṭij. Akkagi i tella acḥal iseggasen aya, sliɣ-d mi meslayen, neɣ ayen i d-uran ussan-agi ineggura, aṭas i d-issulin akken kra les contradictions. Ayɣer wagi-nni nnan-as ur d-yetteffeɣ ara s yisekkilen-agi n tlatinit, alors que arrac di lakul qqaren s yisekkilen-agi n tlatinit. Neɣ HCA ttarun-d ayen akka i d-suffɣen, suffɣen-t-id s tlatinit. D les contradictions, lameɛna, lukan ad nuɣal kra iseggasen ar deffir, les contradictions-agi zgant llant. Tamaziɣt tella di la Constitution, tamaziɣt tuɣal langue nationale officielle, tura, meɛna, uma ak-yini yiwen ad d-yekker anda yebɣu yili, ula di tmurt n Leqbayel ad d-yekker yiwen ak-yini ur bɣiɣ ara ad ɣreɣ tamaziɣt-agi neɣ taqbaylit, ddula teqbel-asen-tt. Bac ad wen-d-iniɣ kan, les contradictions-agi si zik llant. Xas akkenni, nekkini cukkeɣ annect-agi irkelli yebɛen, ddula-agi n Lezzayer, d aɛraben inselmen, ak qqaren isekkilen-agi n taɛrabt d isekkilen sacrés, ur ilaq ara, ilaq ad qqimen d wigad-agi-nni. Abeɛda, ma yella teskecmem-d tamaziɣt neɣ taqbaylit, dɣa atan d abaxix ameqqran, axaṭer ur bɣan ara akk ad slen yis-neɣ. Cukkeɣ tella si zik, mazal ad tkemmel, acu tura? D wigaden akkenni, akken les opposants farouches-nni ar teqbaylit, d wigaden-nni, aseggas akka tura, i yellan di ddula, d wigaden-nni i iṣeḥḥan mliḥ di tqacuct n ddula. Ulayɣer ad nadi est-ce que d le ministère, neɣ d le sous-ministre, neɣ d le général, ulayɣer ad nadi. Ddula d ddula-nsen, qesden-d ad tt-ḥebsen, ad tt-ḥebsen. Ulac ayen nniḍen. Nekki s yisem-iw akked s yisem n le CARM, ad d-iniɣ, aql-aɣ yid-wen, ayen ilaqen ad t-nexdem, ad t-nexdem. Meɛna, acu ad d-iniɣ, ma yella tameslayt ur tesɛi ara tamurt-is, ma yella tameslayt ur tesɛi ara ddula-ines, ulac d acu ara texdem. Akka ad kkaten, ad ttawin aseggas, sin, tlata, kan ad tkemmlen kan akkagini. Hata, nekk ulac d acu n waydeg xelɛeɣ, ulac d acu n waydeg wehmeɣ, imi d-yeḍra wayagi. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Kamal. Acu ad d-iniɣ, tennam-t-id akk ayen i ilaq ad d-iniɣ, s-nini kan aql-aɣ deg tama-nwen, yid-wen, deg tama-nwen. L'abonnement-agi d ayen ilhan, ilaq ad t-id-txedmem. Nekkni ilaq akk ad nettekki yid-sen s l'abonnement, wa akken i d-nnan daɣen, ilaq ad nini i yimeddukal-nneɣ, i tmeddukal-nneɣ akken ad ttekkint deg tiɣremt-agi. Tira s teqbaylit, d ayen ad naru s teqbaylit, neɣ s tmaziɣt s umata, ad tt-issimɣur. Aɣmis n yal ass d lḥaǧa ad issimɣuren taqbaylit neɣ tamaziɣt. Ur ilaq ara neḥbes, akken i tt-id-nnan, neḥbes, ur ḥebbsen ara. Nekkni daɣen kul yiwen si lǧiha-s ur ilaq ara ad iḥbes. D annect-a kan ad issimɣuren taqbaylit. Labud tira. Ma ur nettaru ara, dinna ad temmet. Dinna ad truḥ dayen. Ilaq ad naru. Akken i bɣan xedmen nutni, ur zmiren ara ad kksen imru. ad arun. D aya, tanemmirt. Tanemmirt, Ṣabiḥ. Tanemmirt, ɛla kulli ḥal, la conférence-agi txedmeḍ, c'est très important. Akken i walaɣ aǧernan-agi yeffeɣ-d, d ayen yessefraḥen. C'est-à-dire, ayen kubḥen akk les militants zik, ccɣel am akken tewweḍ ɣer lmerɣub-nneɣ. Alors, nekkni on soutient les militants-agi, gad i ixeddcen ɣef uǧernan-agi, malheureusement, toujours deg Lezzayer tḥebbes-it. Amek i s-yenna Dda Lmulud, ad s-yeɛfu Rebbi, agdud ur nesɛi tamurt, ilaq d Leqbayel ay iḥekmen. Uqbel, c'est-à-dire, ad tcetkiḍ. Ad tcetkiḍ mumi? Anwa i d-ismeḥsen? Ulac, anwa i d-ismeḥsen? Ulac anwa i d-ismeḥsen. Ulac wi yellan di ddula d aqbayli yeṣḥan akkagi, ulac wa ɣ-iḥudden, quoi. C'est-à-dire, ad tcetkiḍ, ulac wa k-d-yerren awal. Atan, simple journal. Akken ad nceggeɛ un article, plusieurs revues ur t-id-rrin ara ɣef tmaziɣt-agi, justement. Kul yiwen ad d-yini awal-is dans un article, journal, ur tezmireḍ ara. Aql-i deg s teqbaylit. Alors, le combat continue, mais nessaram Leqbayel ad uɣalen s abrid, ad d-fken un commentaire, par exemple, ayen yessugden nekkini, le mouvement-agi d-yekkren populaire. Ad tt-waliɣ amek i ttmanifestin, les pancartes, c'est vraiment nekkini fecleɣ akk, c'est-à-dire, amek ad tesɛuḍ lkuraj di leɛnaya n Rebbi ad tkemmleḍ ar zdat. Les pancartes s taɛrabt, u ad ttmanifestin s taɛrabt, ccɣel am akken am win iceṭṭḥen uderɣal. Je vois pas kan amek ad tavansi teqbaylit, ma ulac-itt di tira. Ma kini ad as-tiniḍ uberrani, aql-aɣ di lɣerba, qqaren-ak d acu kan, akkagi ad sen-tessefhem. Mais ma slen amek i ttmanifestin s taɛrabt, ur ẓriɣ ara tura amek ma d askiddeb, ad sen-neskiddib. Ugad yellan di lɣerba, neɣ d tidet ad neqqar. Mais en réalité, ma twalaḍ amek i ttmanifestin, c'est des millions de personnes s taɛrabt, ur ẓriɣ ara d acu i d ddwa ḥellu. Déjà, ugad-agi akken qqaren, Lwennas tarwa n leḥlal i d-yeggran, ad ttakaden fell-as, ugad-agi d ṣṣeḥ, pour moi. Mais les kra yenna dagi, ana, chaque vendredi, après la prière, ttmanifestin d lekdeb akk wagi. C'est-à-dire, am d lweek-end. Akka i t-id-nura akka d tamsetla, d tayet i uɣmis Tiɣremt. Tura, nekk ayen i yi-yessewhamen, yeɛni, mačči d asewhem ameqqran, mi ara nwali taqbaylit neɣ tamaziɣt, leqrun ay, leqrun tura i tt-nettaru s isekkilen ilatiniyen. Acḥal d luluf n yedlisen i d-iffɣen s isekkilen ilatiniyen. Ula ciṭuḥ statistique kan, asmi d-ssufɣeɣ adlis-iw n juillet 2014, yenna-yi-d yiwen akka, atan d waḥed n 7000 i d-iffɣen yakan yedlisen s isekkilen ilatiniyen. Ad nwali deg tesdawiyin i yellan di tmurt. Ḥta netteffeɣ, wid akka ixeddmen lmajister, dduktura, aql-aɣ nessufuɣ-d aṭas n les diplômes, igerdasen akk s isekkilen ilatiniyen. Iɣmisen-agi tennam llan acḥal i yellan zik, uɣalen ḥebsen, teqqen tedrimt, mačči d yiwen, mačči d sin, kif i d-tennam, Asalu, Amaynut, yella daɣen Tamurt, d aɣmis daɣen ur yelḥa ara, xaṭer txuṣṣ tedrimt. Tura neqqim imi d 2020, ad ɣ-d-snulfun tura, ad ɣ-d-qqaren, d ayes n akka Tiɣremt, akka i t-id-nnan akkin iɛeggalen-ines, d ayes ma yella tura s taɛrabt, ad wen-d-nefk tallelt, yella wedrim, yella, xaṭer tayi d tasnekta taɛerbubt timeslemt, c'est une idéologie arabo-musulmane, d aya. Yerna nwara gar akka s taɛrabt, mfid adlis i yettwaran s taɛrabt. Ulac, ulac ula d aḍris. Ulac. Tifinaɣ, tifinaɣ ulac adlis s tfinaɣ. Teqqim tura s taɛrabt. Anwa ara tt-yarun taɛrabt? Nutni bɣan ad meṭlen taqbaylit ay s isekkilen ilatiniyen. Yernu, mačči kan ur nebɣi ara ad naru taqbaylit neɣ tamaziɣt s isekkilen s taɛrabt, ur nezmir ara. Mačči yiwet n tfekka, mačči yiwet n talɣa, taqbaylit d taɛrabt. Mačči yiwet n talɣa, mačči yiwet la forme, mačči yiwet n tesnalɣa, la morphologie mačči kif kif. Taɛrabt mi tuɣal d taɛrabt deg Leqran ɣer dayenni, d acekkel-nni, si zik kan ḥṣan ur tesɛi ara tajerrumt-is. Llan ula d wid yebɣan ad yarun taɛrabt s isekkilen ilatiniyen. Tura lḥedd lqern, Attan teǧǧuǧǧug, attan nger-itt ɣer tiknulujit, ɣer tussniwin, ɣer uselkim. Tura wi yusa-d, bɣan kan ad rẓen. Wara garun s taɛrabt. Ur nebɣi, ur nezmir. D awraɣ-t-id yakan di Facebook, fkiɣ-d akka kan amedya. Amek ara d-naru taqbaylit s isekkilen n taɛrabt? Nḥemmel taqbaylit-a-nneɣ. Di leɛnaya-k, amek ara d-tafeḍ tafeggagt-nni? Anda llat le possessif? Anda llat l'amussid? Anda llat, amek ara t-naru? Ad tt-id-tketbeḍ d zzerb. D ma d ta, d qa, d ba, d la, ad d-iffeɣ. Amek ara naru? Amek ara naru asekkil ussid? Yezza. Akin as-nexdem ccedda-nni s taɛrabt, yeẓẓa. D ussid yernu d uffay, il est emphatique. Mačči d yiwet, mačči d sin. Xaṭer aṭas n tsemliyin i ttwaliɣ akka, i ttmeslayen ɣer, ttawin ula d imusnawen n tesnilest, akka, ur tt-id-tteqqden ara. Yuɛer fell-asen ad d-inin, nekk ad t-id-iniɣ, ur nezmir ara, mačči ur tt-nebɣi ara, xaṭer tutlayt tesɛa akken yiwet n tegnawt akk i tt-id-yeṭṭafaren deg wazalen, deg wansayen, deg tesnekta, deg umezruy, deg tsekla-nsen. Way tura mbeɛd atan tekcem ɣer tjerrumt. Ur nezmir ara, awit-iyi-d aɛrab, qqaren-ak llan isem-is win i k-ixedmen tasnilt s taɛrabt, wiyi d asderɣel kan, d asfuǧǧeɣ kan, ur tt-nezmir ad tt-naru s taɛrabt. Tura neqqim ɣef tiɣri, nuɣal alma d tiɣremt, tanemmirt tameqqrant, xaṭer i wakken ad tt-id-txedmeḍ d uɣmis ara d-itteffɣen yal ass. Tlaq terbaɛt, tlaqen yidrimen, ilaq wakud, atan zik nxeddem-it nekk akka ini si di domandar, neɣ akka tiffeɣ abrid deg wayyur, yernu yuɛer lḥal. Ad nili ɣer tama-nsen, akka i tennim, nabunit, akka s yisem isekkilen, s yisem daɣen, nezmer ad nexdem ula d tabzert. Akka d kra nexdem timlilit i d-iteddun ɣer isekkilen, nezmer ayen i yehwan i yiwen. 1 dollar, 2 dollars, 10 dollars, nezmer ad nexdem tabwaṭ i teɣremt, ayen nezmer ad nɛawen, akked l'abonnement akk i t-id-nnin, d ayen yelhan. Tanemmirt. D aɣmis, walaɣ-t ussan-nni mi d-iffeɣ, ussan kan i d-iffeɣ, akken, franchement, ferḥeɣ aṭas, xaṭer j'ai pu voir un petit peu ciṭṭaḥ deg-s, ɣer amezwaru, uṭṭun amezwaru, ssin akka i walaɣ akka, vaguement sur Facebook, iɛǧeb-iyi mliḥ, iɛǧeb-iyi mliḥ uɣmis-agi. Ferḥeɣ aṭas, xaṭer ẓriɣ déjà llan aṭas ilmeẓyen yeqqaren ijernanen s taɛrabt di tmurt n Leqbayel, axaṭer ur ssinen ara mliḥ tarumit. Donc, qqaren win taɛrabt, yeffeɣ-d uɣmis-agi, nniɣ-as meqqar ad d-yerr ciṭuḥ lɛezz, ad ɣren lɣaci s teqbaylit. Et puis, c'est sûr que c'est un grand apport i tmeslayt-nneɣ, apport d ameqqran. Donc, ḥebsen-t. C'est sûr que d lḥaǧa yessewhamen, lḥaǧa ur nessewham ara diɣen, parce que win ad iruḥen ad k-id-yini aru taqbaylit s taɛrabt, nekk ttwaliɣ d kečč i k-iqqaren dimuqraṭiya fi mabadi islamiyya. Je vois pas, ça colle pas. Ça marche pas ensemble et c'est tout. Après, ad k-id-yessefhem Muḥend, apparemment, même du point de vue morphologique, linguistique, ça marche pas. Et puis, lukan bɣan ad inin wid yettarun s taɛrabt, lukan llan widak iḥemmlen taqbaylit, ttarun s taɛrabt, ad arun aṭas ayagi, acḥal ayagi, tella tin d-naf nura-t, tella tin d-naf deg unnar umennuɣ, asmi akken yella umennuɣ, ar tura yella umennuɣ, ur ten-nwala ara wigi d-kkren akkin, nebɣa ad naru s taɛrabt, nebɣa ad nessali taqbaylit s isekkilen n taɛrabt. Je vois pas. Mais bon, ça c'est un prétexte, c'est sûr, c'est un prétexte. Wid ixemmen akkagi bɣan ad d-inin ṣafi, kunwi mačči d ilelliyen, on vous tient, tura nekkni, bon, qu'est-ce qu'on peut faire ? Je pense, pour l'opposition-agi yeqqaren l'abonnement, c'est sûr, ilaq mi yeffeɣ l'abonnement, waqila bɣan ad terren en ligne aussi, ma xedmen-d ajournal en ligne, ça serait vraiment bien, déjà, nezmer ad nɣer syagi à chaque fois. Ad ilin des abonnements, si on peut, ma nezmer ad nejmeɛ iṣurdiyen, wakken ad d-aɣen rotative, par exemple, mais diɣen la rotative, zemren aussi ad tt-bloquin, je suppose ad tt-bloquin i port, neɣ ur ttaken ara le papier, c'est-à-dire, mi tettwaṭṭfeḍ, tettwaṭṭfeḍ, voilà, kunna s-nni ineɣmisen, les journalistes-agi, tiɣremt, aql-aɣ yid-wen, deg kan acu nezmer ad nexdem avec plaisir. Tanemmirt a Ɛmer. D tidet, ayen akka yeḍran akkagi, am akka d-yenna Kamal, am akka d-yenna akk merra. Ulac wi yettraǧun ad iruḥ ad aɣ-yerfed, neɣ ad aɣ-iɛawen, neɣ ad iɛawen taqbaylit, neɣ tamaziɣt, akken ad tesɛu aɣmis-ines, neɣ akken ad ḥwiǧen. Ayen la iḍerrun di les départements n tmaziɣt, di Bgayet, neɣ di Tizi Uzzu, neɣ di Batna, di Tubiret, d leɛǧeb. La d-ssufuɣen wigad yeqqaren, wigad yettnadin, ur d-ssufuɣen ara les pédagogues, ur d-ssufuɣen ara wigad ara yewten ɣef izerfan n teqbaylit. Akka, ssufuɣen-d ɣef wigad ara yeččen aɣrum. D aya. Rnu, ma d-ssufuɣen yiwen ad t-ceggɛen ad yesɣer, yeɣra s teqbaylit, ad iruḥ ad yesɣer taqbaylit di Imẓabiyen, neɣ di Bni Snus, neɣ anda nniḍen. Am urgaz am tmeṭṭut, ur ssinen ara tameslayt n tmurt. Umbeɛd kkren kan ad iruḥ ad aɣ-yesseḥfeḍ taqbaylit. Xaṭer d ayen ssnen, ur ssinen ara tamẓabit, bac ad yesɣer tamẓabit i Yimẓabiyen, neɣ tasnusit i Yisnusiyen. Ah, hani iruḥ-d s tejdiṭ-nni, s tenna-nni ines. Annect-agi akk yettekki deg wayen akka xeddmen akk merra, ma akka d-teqqareḍ a Kamal, nitni ils sont dans leur logique. Akka, d ayen akken ssnen akken i la xeddmen. Ttaṭṭafen ixef n umrar ɣur-sen, ma jbed serreḥ, jbed serreḥ, suffɣen-d alatmis, ɛemmden-asen, sɛan l'agrément, Iẓuran, Asalu, iɣmisen nniḍen, kif kif Tamurt, kif kif alatmis, ijernan d-yernan, la HCA ayen d-yessufeɣ akk si 2009 waqila. Ah, non, 89. 95. 95, 96. Seg wass-n ɣer dagi, s tlaṭinit akk i d-yessufeɣ. Tewweḍ-d ass-agi, ya rapport de force nniḍen, kra d werbaɛ, qqaren, ulac ula d wagi, ttilin ara, wala qrib yuli wagi akkagi. Atan ils sont dans leur logique. Ayen d-nniḍ a Muḥ Lɛad yelha. Bṣeḥ ayen akka d-nniḍ ur t-ɣrin ara, ur sɣaden ara. Akka, ma sen-tiniḍ akka belli tettmesli, ur zmireḍ ara ad taruḍ s taɛrabt, taqbaylit, tamaziɣt s umata. Ayɣer d timeslayin yemxallafen akk? Xaṭer uguren ara d-taf tmaziɣt neɣ teqbaylit s tira n taɛrabt, taɛrabt tesɛa-ten yakan, llan deg-s. Ɣef wayagi, deg useggas n 50, yeffeɣ-d yiwen ulubnani, yebɣa ad yaru taɛrabt s isekkilen n tlatinit. Ad nuɣal arma d aɣmis, aql-aɣ yid-sen, nbedd yid-sen, ayen walan belli ilaq ad netbeɛ. Ma ilaq d l'abonnement i d-heddren akkagi, aql-aɣ yid-sen. Ma walan tifrat deg wayen nniḍen, aql-aɣ yid-sen. Nini i bab n ccan, nini i yeɛna temsalt s lqerb, nekni ad neḍfer. Ur zmireɣ ad tẓureḍ albaɛḍ anda ur yebɣi ara. Akka, tura, tella di tekti-agi, l'abonnement, tidet. Ilaq ad nettekki. Mačči kan d annect-agi, mačči kan d l'abonnement ad k-d-yaweḍ, tmuqleḍ akka, tessneḍ acu d-iɛeddan dihin. Ilaq taḍer n bnadem. Ilaq lɣaci ur neɣri ara, ruḥen ad ɣren. Ad sen-naru sya. Ad sen-naru sya, kan nettekki akk. S teqbaylit qqaren-as medden ḥwaǧen leɛnaya. I leɛnaya ɣur-neɣ i tella. D tidet akka ara uberrani. Leɛnaya ɣur-neɣ i tella. Ad t-nɛawen s wayen umi nezmer, s wamek i nezmer, akken yebɣa. Hata, yernu yelli akken s teqbaylit ur yettawi ara umagar aman ajgu. Mačči d ayen yenulfun d ajdid. D acu fell-aɣ nekkni ad nexdem leɛǧeb, ad nexdem ayen umi nezmer, akken ad nessiweḍ, ma ilaq ad nexdem l'abonnement i twaculin di tmurt, neɣ ad nexdem l'abonnement i temkarḍiyin di tmurt, neɣ i medden, ma ẓriɣ leflani yestahel, yeḥwaǧ, neɣ ad t-iɣer, ad s-xedmeɣ l'abonnement sya ar ɣur-s. D acu? Ur teqqim ara kan di abonné kan tmuqleḍ ayen-is, ilaq une continuité, ilaq ad nkemmel. Ilaq ḥwaǧen, nekk ɣur-, ttwaliɣ-tt akka d leɛnaya i ḥwaǧen, aql-aɣ di leɛnaya, atnan di leɛnaya-nneɣ. Ata, afud igerrzen i kenwi, tanemmirt-nwen ɣef ccɣel akk i txeddmem, aql-aɣ yid-wen, akken i wen-yehwa, akken i nezmer. Tanemmirt.